snăn, lŏm kơkuh kơ jih jang găp djuê ênuê pul leh ƀing găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar prŏng lăn ala. Snăn, tơ anai ñu čih msĕ si kơ tơ anai ñu lač ñu dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội, Asian News. Số người thương bị thương từ cuộc tấn công của hàng trăm cảnh sát vào một nhóm khoảng 100 người Công giáo gốc Đêga Việt Nam đang tụ tập cầu nguyện là 22 người bị thương. Drei ƀuh msĕ ngă. Dơ̆ng mơ̆ng tờ báo, dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih, ñu hưn, jing ñu lač msĕ snei. Số người thương dŏ cảnh sát Việt Nam čăm biêng ngă jhat. Snăn jing mâo 22 čô. Êka hlăm 100 čô anăn, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn klei ka, klei kjham, klei ngă jhat ƀai anăn. Hlei pô ñu ngă jhat ƀai anăn. Snăn drei dlăng tơ anai drei ƀuh yơh. Có khoảng 1 triệu người Đêga gốc Việt, phần lớn là người theo đạo Thiên Chúa giáo, dân khoảng 200.000. Anăn drei ƀuh, si ngă, hlăm anăn jing phung đăo kơ Krist, phung đăo kơ Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê, phung čô anak Aê Diê. Ñu pia đăo Tin Lành tŭ, đăo Công giáo tŭ, đăo Mennonite tŭ, đăo Hòa Hảo tŭ, ƀiădah phung čô anak Aê Diê. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, Hà Nội ñu ngă jhat ƀai. Ñu čăm, ñu biêng, ñu kăm ghă amâo brei đăo ôh. Drei ƀuh si tơ anai, jing truh kơ 22 čô êka, anăn msĕ snăn. Ƀiădah ƀơi ñu lač si ngă, klei êngiê, klei đăo, brei leh. Amâo tuôm ngă jhat ƀai ôh. Ƀiădah anai hlăm anai, jing Hà Nội, Asian News. Ƀuh yơh. Hà Nội, Asian News. Drei ƀuh. Anăn jing klei mdêč mdar, klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Blŭ mdê, ngă mdê, si ngă, drei ƀuh jing luar. Luar snăk sưn, drei ƀuh snăn. Snăn, ñu lŏ lač mơ̆ng ti gŭ anai. Theo báo cáo của tổ chức Người Thượng, cuộc tấn công xảy ra vào ngày 11 tháng 11 tại làng Plei Krek Krot, tỉnh Gia Lai, giáp Campuchia, nơi các sự kiện tương tự đã xảy ra hai lần tại các làng Plei Kot Kong và Plei Kuk Dak. Drei ƀuh snăn. Si ngă. Ti hruê 11, mlan 11. Ti ƀuôn si ñu lač Plei Krek, lač ƀuôn Plei Krot, tỉnh Gia Lai, drei ƀuh. Jing msĕ si, ñu pia knông, čar Kur, hŏng čar anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng drei đơ̆k kơ hlăm krĭng Kur anăn. Ñu mâo phung anak djuê ana phung msĕ si Gia Lai, phung Jrai, phung Nhar, phung lu djuê ana mkăn đa dôk mbĭt knông hŏng Kur jing si ngă. Ñu kăm ghă amâo brei đăo Aê Diê. Si ngă ñu ngă, ñu čăm, ñu biêng, ñu ngă, ñu jhat ƀai. Snăn drei ƀuh. Ti ƀuôn anăn, ti sang anăn, gơ̆ lač tơ anai msĕ si, Plei Krot anai, Plei Krek anai, snăn. Knông jing msĕ si knông lăn hŏng phung Kur anăn. Snăn. Snăn jing klei knŭk kna Yuăn klin kăm ghă ngă jhat ƀai kơ drei. Amâo mâo mdei ôh, dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ anai hin. Čăm biêng, mă krư̆ đăl, bi mdjiê drei, găp anai pul, msĕ snăn. Snăn, ñu lŏ lač mơ̆ng ti gŭ anai. Trong vụ tấn công mới nhất của các tín hữu đã tụ tập cầu nguyện, si ngă, đã tụ tập cầu nguyện ngoài trời khi các nhân viên cảnh sát ra lệnh giải tán khi trả lời rằng họ không phạm tội gì. Drei ƀuh si ngă. Ñu ƀuh, digơ̆ msĕ si ñu pia. Jih kơ klei truh anăn, dôk nik ênguôt, dôk čŏk hia. Snăn. Čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ya dŏ ñu ngă sĭt klei truh. Sĭt klei msĕ si, ñu pia knŭk kna Yuăn klin. Roh klin, čăm biêng, mnah mdjiê. Msĕ si drei ƀuh. Tơdah drei lač hlăm bruă lăn ala. Hlăm bruă pưk hma. Si ngă drei ƀuh, công cụ drei, dụng cụ drei dŏ drei djă. Wăng kơ gah. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu pia anăn, êdeh kai, anăn jing bruă lăn ala, kơ bi hmô ƀiă msĕ snăn. Bi hlăm bruă Aê Diê si ngă ñu. Knŏng dua ƀĕ ngăn kô̆. Leh anăn ur krao, kwưh akâo kơ Aê Diê. Brei Aê Diê mgang čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Nao ti anôk kdrăn tač, ih ƀuh msĕ sĭt tơ anai. Ƀuh ñu lač. Trong vụ tấn công mới nhất, các tín đồ đã tụ tập cầu nguyện ngoài trời. Khi các nhân viên cảnh sát ra lệnh giải tán, khi trả lời rằng họ không phạm tội gì, cảnh sát đã tấn công họ. Rơbâo si ngă. Ding buăl Aê Diê, čô ană Aê Diê. Yua yang ngă, ñu čăm lĕ čĕt lông. Ka lĕ, joh jơ̆ng joh ngăn lĕ. 20 čô lĕ rơbâo ka. Hlăm số, tổng số 100 čô digơ̆. Ƀu mơsĕ si ngă. Čô ană Aê Diê, sĕ kơ mrâo lač mrâo anai. Nơ̆ng dŏ ñu ngă. Mơ̆ng mơnơ̆ng hmâo ôh, kơnơ̆ng dua ƀĕ ngăn kơ. Akâo kơ Aê Diê, mgang kơ tơlơi truh anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu čŏk, ñu hia, ñu kwưh kâo. Ñu mơ̆ hmâo, ñu pia. Mơnơ̆ng pơkŏn ôh. Ƀiădah hlăm quân đội si ngă. Dăng tăng, dăng hơ̆k lĕ tăng. Si ngă ñu ba, ñu ba phao, ñu bi mơnah quân đội. Ƀiădah, ding buăl Aê Diê, čô ană Aê Diê tŏ ñu hmâo, ñu hmâo kơnơ̆ng, ñu pia cuốn Kinh Thánh, ñu kwưh akâo Aê Diê mgang, ih ênguôt snăk drơi lăng. Amĭ ama, amĭ nai prŏng ayŏng amai adơi găp djuai. Ênguôt. Si ngă tŏ drơi ênguôt. Jing arăng čăm drơi mơtah, arăng čăm drơi mơjuăt, arăng djai drơi mông, djai drơi mang, drơi ƀu mơsĕ snăn. 22 čô ñu ka. Ƀiădah ñu dŏ tŏ anŭn hmâo, lu hĭn, yua yang ngă, ñu nao giải tán, ñu nao giải thể, ñu nao čăm, nao biêng, nao tlŏ, nao mơnah, nao djai. Ñu lač roh, ƀiădah hmâo roh. Ƀiădah anŭn dŏ tơlơi Khua Yang Yêsu drơi blŭ. Khua Yang Yêsu djai hơăi mang kơ yua tơlơi hơdip drơi, kơ yua kơ tơlơi soh drơi. Ñu djai brơi ñu čang drơi tlaih mơ̆ng tơlơi soh si drơi ƀuh. Găp anai jơpun. Drơi ƀuh. Jing. Klă ngă lĕ. Ñu lač Khua Yang Yêsu jing ñu ană Aê Diê, ñu mơyang. Si ñu blŭ, rŏng lŏn ala ñu srăng kơbiă hĭ snăn anai tơlơi truh. Yua yang ngă, Khua Yang Yêsu ñu tuôm djai kơ ană mơnuih lĕ. Ñu tuôm djai kơ tơlơi soh ih kâo jih jang phung drơi. Ñu djai ñu čang kơ drơi đăm lŏ hmâo tơlơi soh. Ñu djai ñu čang kơ drơi hơdip. Snăn yơh hrơi anai hĭn. Phung čô ană Aê Diê, phung ding buăl Aê Diê. Phung ñu pia, ană tơlơi mơngač. Ană yang hruê, phung đaŏ, drơi ƀuh si ngă anai. Ñu nao ur, nao čŏk, nao hia tui krah dơ̆ng tač. Lŏ biêng dơ̆ng, lŏ čăm dơ̆ng, lŏ ngă čăt. Ƀai dơ̆ng. Nao snăn ñu lač anai. Ñu lŏ lač dơ̆ng mơ̆. Cảnh sát đã tấn công họ, đánh đập đàn ông, phụ nữ và trẻ em bằng gậy gộc, thậm chí là dùi cui điện và thu giữ thánh giá, hình ảnh của Đức Mẹ Đồng Trinh và các đồ vật tôn giáo khác. Một số người chạy trốn vào rừng. Si drơi ƀuh, găp anai jơpun. Ñu mơ̆ uêñ kơ hđeh. Ñu mơ̆ uêñ kơ mơduôn. Ñu mơ̆ uêñ kơ khua. Ñu mă jai kơ bi kal. Ñu biêng, ñu čăm, ñu djai. Laih anŭn si ngă. Đơ phung dưi tlaih, drơi ƀuh mơsĕ si phía Bắc tơ. Čang lač dŏ ti đang su, drơi ƀuh yơh, phung Hmông ñu ngă čăt. Nao hmiêt gê thánh giá. Nao anŭn nao bi kơdơ̆ng hăng ñu. Phung đa joh jơ̆ng ngăn hlŏng dŏ tơ̆n. Đa gơ̆ huĭ kơ ñu mă mơnah djai, huĭ si tơlơi ñu ngă. Ih ran đuaĭ. Ran đuaĭ ƀu kơmrăp mơsĕ si anai. Drơi ƀuh ênguôt snăk. Yua yang ngă dŏ anai hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač hlâo lĕ. Khua Yang ñu bi hmô hlâo lĕ, ñu bi hmô, drơi thâo lĕ, drơi ƀuh lĕ. Pơ̆ng ti kơyâo bi kal. Đua đua ni ruai. Djai, dơr ƀăng pơtâo. Brơi khăn gak. Ƀiădah ngă tui si drơi ƀuh. Tloh tlâo hruê ñu biă hơdip. Tloh tlâo hruê ñu biă hơdip. Snăn ñu pia čô ană Aê Diê, ding buăl Aê Diê, Khua Yang Yêsu jing ană Aê Diê, jing hlăm kơđeh lĕ ană Yôsep hăng Mari. Ƀiădah hlăm ngăt mơyang ñu jing ană Aê Diê. Drơi ƀuh mơsĕ snăn, snăn yơh drơi anai, arăng dŏ ngă čăt ƀai. Arăng dŏ čăm, dŏ biêng, dŏ bi mdjiê drơi, găp anai jơpun. Mơsĕ snăn. Snăn jing drơi ƀuh ƀơ̆ng tơlơi ênguôt. Ƀơ̆ng tơlơi ênguôt. Ƀiădah jing kơ tơlơi truh găn anŭn. Si ñu lač. Ih lăng hlăm hdruôm hră Yôhan ñu čih. 1000 čô lĕ buh ti djeo ih. 10000 čô ti huă ih. Ƀiădah tơlơi anŭn ih lăng kơnơ̆ng klă ih. Hlơi pô ñu ngă čăt kơ ding buăl Aê Diê, čô ană Aê Diê. Kơ hăng tui ñu blŭ leh. Hlăm hdruôm hră dŏ Yôhan. Găp anai jơpun. Mơsĕ snăn mơ̆. Jing yang ngă, ih rah pô kpă. Ih rah pô jăk, ih rah pô siam. Ding buăl Aê Diê, čô ană Aê Diê sĕ kơ lĕ kơnuai. Sĭt ih đaŏ, ih thâo săng ih lăng kơ tơlơi Aê Diê blŭ. Sĭt ih đaŏ, ih kăm kơpê wê hăt. Sĭt ih đaŏ, ih gum guôp hŏ ayŏng adơi amai adơi. Tơdah ñu điêt ih iâu mơ̆n. Tơdah prŏng ih iâu adơi. Tơdah ñu mơdŭn khua ih iâu miêt mơ̆ khua. Sĭt snăn kơ ƀing ñu pô laĭ. Si ñu laĭ hlăm hdruôm hră Yakơ. Ñu laĭ, brơi ih lăng kơ sa čô mơduôn hlăm ipul đaŏ ih jing pơala amĭ. Tơdah ñu ơkơi jing pơala wa. Tơdah sa čô mơniê hliê, hđeh ra jing ih lăng ñu hŏng adai tơlơi dŏ jăk sĭt, ih ƀuh yơh, ñu mơtă. Tơlơi hŏng adai tơlơi dŏ jăk sĭt. Snăn dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê, jing ñu êngiê dŏ pă sĭt. Ƀiădah si ngă, ñu djai brơi kơ tơlơi soh arăng. Ñu djai brơi kơ tơlơi soh arăng, drơi ƀuh, msĕ si tơlơi soh anai si ngă. Si ngă ñu djai anai. Ñu čang tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Ñu nao kwưh akâo kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Brơi hmei ñu pia hmâo tơlơi dưi, êngiê, kơƀĭn, hmei amâo čang ôh kơ ih msĕ si ngă jhat ƀai kơ hmei. Hmei amâo čang ôh kơ ih msĕ si quản lý hmei. Hmei đaŏ jing khuôn khổ luật pháp tơlơi đaŏ, snăn hmei čang. Snăn, tơgơ̆n ñu pul. Snăn ñu lŏ laĭ mơ̆, tơ anai. Trong số 22 người bị thương, chín người bất tỉnh, một người đàn ông Abom 50 tuổi đã bị tàn phế. Các quan chức cũng đe dọa sẽ bắt giữ cư dân nếu họ báo cáo vụ việc với các phương tiện truyền thông nước ngoài. Nhưng kẻ bỏ trốn vẫn đang ẩn náu trong khi cảnh sát truy lùng họ, tuần tra trong làng và buộc cư dân ở trong nhà. Anai drơi ƀuh si ngă. Sa čô Abom jing 50 thŭn anai. Tuổi đời gơ̆. Ƀiădah si ngă tàn phế hlăm trong số 22 người. Snăn, tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu bịt đầu mối, ƀiădah si ngă anai, jing ñu pia truyền thông đại chúng. Tar rŏng lŏn ala Việt Nam thâo lĕ. Không những lŏn Việt Nam ôh, wơ̆t thế giới, toàn thế giới arăng thâo yơh. Arăng thâo arăng năng anai. Jing kơ tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam, snăn drơi ƀuh kơ ñu pul. Snăn, tơ anai, kâo mlăng ƀiă msĕ snăn jing mông jih leh. Lŏ kâo mjưh, kâo bi mni lač jăk kơ ti lu, kăp lŏ đung lăng sang đung săp blŭ êdei, đêm răk niu tơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan.